Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бээтинсэ, оното буоларын курдук киэһэҥи биэриигэ эһигини кытта мин Милена Борисова олус күүтэн, ахтан, дуоһуйан астынан кэлэн аҕай олоробун. Онуттан эһиэхэ бу үлэҕит нэдиэлэтэ наһаа үчүгдүк ааһан эрэр буолуохтаах диэн эрэнэбин. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ биһи биэриибитигэр олус элбэх интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Онуттан биһиги студиябытыгар WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир 894 279 22 612 ыалдьыттарга бэйэҕит баҕа санааларгытын, боппуруостаргытын биэриэххит, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онуттан Өр гыммакка, биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор уйулҕа үөрэхтээҕэ психология билимин кандидата Мария Нафанаилова. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Сайыҥҥы хайдах атаардын? Туох холуннааххын? Сайыным өссө да буола турар курдук ханаабар. Ээ, опускалы сылдьаан курдукта. Өссө да сылдьар курдукпун. Онон баран үлэ эмиэ баар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Онтон бу уйулҕа үөрэхтээҕэ диэн кимий? Оттон били аан бастакы эппиэт дьоҥҥо көмөлөһөр киһи диэн дии. Дьоҥҥо көмөлөһөр киһи дьон маннык уйулҕатын быдан элбэх элбэҕи билэр киһи буолан сөп. Уонна дьоҥҥо дьон сыалын ситэригэр көмөлөһөр. Оннук уонуттан бу биһиги холоро бу саха дьоно атын холоро омук дойдуларыгар били психолог өҥөтүнэн олус туһаналлар дии. Биһи телевизорынан көрдөхпүтүнэн, оннуттан биһиги бу сахалар төһө бу уйулҕа үөрэхтээҕэр үөрэхтээҕэр хайыылларый, наадыйалларый? Наадыйалларый. Мин университеты Санкт-Петербурга били идэбин ылан баран 99 сылга кэлбиппэр манна улаханнык ким даҕаны психологка наадыйбат этэ кырдьык. Онно буоллаҕына били бастаан университетка үлэлии киирбитим преподавателинэн уонна киэһэтин психологическай киин баар этэ Имир центр диэн Ленин проспегар турар онно киэһэтин консультациялар этибит онно буоллаҕына олох аҕыйах киһи кэлэр этэ үксүн бэйэлэрин тустарынан билэ кэлэллэр этэ тест ааһа диэн били үлэнээн иин көрдүүллэр буоллаа дьэ уһаҕана портрет курдук психологическай ону кытта тэннээн көрдөххө билигин наадыйар киһи элбэх. Уонна хаама киһи үөрэрэ диэн били улахан киһи бэйэтэ эрэ буотах дьиэ кэргэнин кытта аҕалар. Түбэлтэлэр эмиэ бааллар. Олус интэриэһинэй идэ дии саныыбын сэ. Бэйэм онуттан бэйэн хайдах бу үөрэххэ тиийдин? Бу идэҕэ хайдах кэллин? Мин санаабар уопсайынан били уйулҕа идэтигэр бэйэтин интэриэһиргиир Марий Эл Республикаттан учуутал урукку нуучча тылбыт учуутала психолог буолан биһиэхэ үлэлии кэлбитэ Маргарита Инкентьевна Данилова диэн. Ол кини уһуйбута. Наһаа үчүгэй уроктары ыытар этэ, уйулҕа уроктарын. Ол онно наһаа сөбүлээбитим, онно ол үөрэҕи талбытым. Сөп-сөп. Онуттан бу маннык вопрос ыйытыы сразу кэлэрсэ. Бу психолог уонна коуч туох атыннаахтарый? Атыннара атын. Мин буоллаҕына бэйэм уопсайынан идэбэр уже хүрбэттэн тахха буллаам дии уйулҕа идэтигэр. Онтон 2011 сыллаахха коучингынан интэриэһиргээбитим. Ол онно буоллаҕына 2011-гэ биһиги университеппыт федеральный университет буолбута. Онно били саҥа туох баата киирбитэ, уларыйыы киирбитэ. Ону ол уларыйыыны дьоннор бары атыннык көстөр буоллахтара дии. Мин эмиэ хаддара маннык киһи утарылаһыан баҕарар, сөпсөспөт, онтукан маннык үлэлиир баҕаҕар охсор. Ол онно интэриэһиргээбитим. Бу киһи үлэлиир баҕата уопсайынан олоххо интэриэһэ да ону ханнык ньыма маннык күүһүрдэн биэриэн сөбүй диэн. Ол онно үөрэппиппэр коучинг диэн ол хаҕана хаҥа туох этэ, идэтэ. Ол онно буоллаҕына маннык боростуойдук этэн көрдөххө психолог уонна коуч хайдах үлэлииллэрий диэн дии. Психолог буоллаҕына үксүн эн уруккугун кытта үлэлиир. Эн туох маннык ыарахан чувство, ну, чувстволардааххыный да киһи тухтан эрэ хомойор, киһи туора маннык Ким эрэ сүтэрээр игин дьэ. Ол онно психологка бараллар үксүн. Травманы эмтиир киһи диэн да. Уруккуну кытта үлэлиир. Онтон коуч диэн инникини кытта үлэлиир. Эн хайдах олох олоруоххун баҕараҕыный? Эн ханнык сыалы ситиһиэххин баҕараҕыный? Эн хайдах киһи буолуоххун баҕараҕыный диэн. Олох иккиэн атын-атын маннык суоллар. Оннук була биирэ уланан улаата уруккугун эргитэн били будук анализтыыр эбит буоллаҕына били коуч буоллаҕынан инникигэр үчүгэй сыал туруоран баран ол онно бэйэҕин били будук сөп түбэһиннэрэн биэрэр дьарык курдук буолла боростуойдук өйдөөтөххүнэ наһаа үчүгэй дьэ. Онуттан бу идэҕитигэр арааһынай күрэхтэр бааллар да, семинардар бааллар, онно манна баран күрэхтэһэн били бэйэҕит идэҕитин, үөрэххитин өссө били үрдэтинэн кэлэҕит ол туһунан кылгастык. Тоҕупсайынан механ мин бэйэм үөрэнэрбин сөбүлүүбүн уонна идэм бэйэтэ ону ирдиир. Эн бэйэн үөрэммэт буоллаххына, да аны били психо уйулҕан буоллаҕына туох буоллаа дии хас даҕаны араастардаах диэбит курдук дириҥээн иһэҕин. Идэҕин дириҥэтэн иһэҕин. Ол иһин буоллаҕына куруук үөрэнэбин. Ону буоллаҕына аан дойдутааҕы маннык коучинг федерацията диэн баар. Ол онно буоллаҕына маннык үктэллэр бааллар. Эн били саҥа коучкун да, онтон уже профессиональный коучкун, онтон эн олох мастер коучкун диэн. Оннук буоллаҕына ирдэбил бөҕөлөөх. 500-тэн тахха тыһынча маннык коучинг индивидуальный киһини кытта үллэххин наада. Аны буоллаҕына эн ол ыыппыт сессияларгын хорохторун записьтаан бараҥҥын эйнаар быдан опыттаах киһиэхэ маны бэрэбиэркэлэтэ ыытаҕын, аны экзамен ааҕын, 130 вопростаах. Ол олору барытын хайааммын мин бу 2011 сылтан үөрэнэммин быйыл биир улахан баайы сылга тиийдим диэхпин сөп бэйэбэр да. Ол аата PCC диэн PCC коуч диэн ол аата профессионально сертифицированный коуч диэн мин билигин бу республикаҕа бастакы уонна пока оҕотох диэн курдук Олус үчүгэй. Онон бу маннык хайысхалаах, маннык идэлээх специалист биһиги дойдубутугар баара олус үөрдэр. Онон бэйэн бугудук сылдьааччыларын, клиеннарын диэххэ да олус элбэх булуохтаахтар. Хайдах эйиэхэ тиийэн кэлэллэрий? Бэйэҕэр тахсан бараннар телепүөннээн, эрийэн тиийэн кэлэллэр. Хуруйаллар миэхэ. Аха, төһө биир киһини кытта төһө үлэлиигиний? Биир киһини кытта биэһин биэс мүнүүтэ. Ол буоллаҕына биирдиилээн туох буоллаҕа көрсүһүү буоллаҕа да. Онтон буолан үксүн буоллаҕына хас даҕаны маннык туох бар. Нэдиэлэҕэ биирдэ биһи көссөн үлэлэһэбит. Хоро киһи туохтаах мин үлэлиир дьоннорум диэн буоллаҕына урбаанньыттар тэрилтэ халайааччылара эбэтэр буоллаҕына ценный ценный специалист диэн бар ол аата үлэтигэр уже хайаабыт улахан иһитиспит да дьоннор кинини ыаналыыллар тэрилтэтэ кинини ыаналыыр ону буоллаҕына маннык туораттан көрдөххө ол маннык буолар киһи бэйэтин ханнык миэхэ барыта үчүгэй диидин кэргэннээхпин оҕолоохпун да үчүгэй үлэлээхпин хамнастаахпын да Дьиэлээхпин уоттаахпын дьиэлээхпин уоттаахпын уонна мин ханна эрэ но тугум эрэ тиийбэт курдук дин туохтара эрэ тиийбэт дьоннор бааллар батта барыта баарын үрдүнэн туохтара эрэ тиийбэт курдук буолан хаалар ол аата була маннык киһи иһигэр мантура иһин бир баҕа бар баҕа санаа диэбиккит онтукан былаана маннык эн искэр олорор уонна буоллаҕына тарбыыр эйигин тугу эрэ баҕараҕын но тугу баҕараргын билбэккин диэн да эбэтэр маннык ханнык эрэ һааскар ити түөртүн һааскар төрдүн биэс сааскар игин маннык киһи вопростанан барар дии мин тугу ситистим мин кимминий да мин вообще бу олоҕум сыала диэн тугуй ханнык бүтэһик точкаҕа тиийиэхтээхпин диэн да оннук вопростары ыйыталаһан кэлэр миэхэ ону ол эн биир биэһин биэс мүнүүтэ иһигэр эн оннук улахан баайы били улахан вопрос буолла. Оннук хада түргэн баты быһаран кээһэххиний. Оннук ол иһин хаста да кэлэр. Хаста да кэлэллэр. Бүгүн кэллим, онтон хас эрэ күн хынньанан бараммын. Ону били маннык быраастар ити холобура арааһынай массаж холобура күн күн көтө көтөҕөн кэлэҕин диэн да онтон бу психологтарга хата буолар. Биһи обычно киһилиин бэйэтин кытта кэпсэтэбит, онно киниэхэ хөптүбэр. Холобура ол халайааччыын били бириэмэтэ иһин суох буолуон сөп дии. Кини бэйэтин Онно хаамай били нэдиэлэҕэ биирдэ көссөөн диэн бар. Оны төһөр буолан барангыт холобура бу түмүгүн көрөҕүтүй. Хим бир көстөрө булуо дьыбатта биллэр буллаҕа дии үллэспит. Киһититтэн ырык тутулуктаах. Хорох дьоннор буоллаҕына тута. Туора хаамыылары оҥорон бараллар. Аха, тута маннык результат көрдөрөллөр диэн. Оннукка киһи наһаа үөрэр. Хорохтор кэннэрэ буоллаҕына маннык маннык иһигэр баар буолар, уларыйыы иһигэр. Холобура, кини урут бэйэтин туһунан туора атыннык саныыр буоллаҕына, миэхэ туора тиийбэт, мин хайдах эрэ киһибин диир буоллаҕына, билигин атыннык сананар буоллаҕына, ол эмиэ уларыйыы диэн дии. Ону ыныр түргэнник хим биир буолбат буоллаа дии. Ол эн холобур хас саастааххын да 30 саастааххын 30 сылы быһа эн бэйэҕин маннык хананан кэлбиккин да ону хада түргэн баатык киһи били лего тугун курдук деталин курдук ылан баран атынын кэдэрдээспэт буоллаа дии. Онно хим биир бириэмэ наада. Ата холобура саамай уһаабыта төһө эбэтэр олох олохторун тухары сылдьыахтарын сөп дуо? Саамай уһаабыта төһө уһуннук сылдьаллар? Киһиттэн тутулуктаах. Киһиттэн тутулуктаах. Киһи бэйэтэ уларыйыан баҕарар буоллаҕына, баҕалаах буоллаҕына, да, уонна буоллаҕына бэйэтигэр маннык туох ылар буоллаҕына, эппиэтинэс ылар буоллаҕына, оччоҕуна түргэн. Ол ата биир биирдэ эрэ кэлэн бардахпына иһин биир холобура хаста да иһин биир сылдьан наада буоллаҕа дьабыт да. Ото биирдэ кэлэр дьоннор эмиэ бааллар. Оннук эмиэ бар диэ. Оннук эмиэ бар. Холобура маннык туох ситуация буолан сөп. Бу киһи ханна эрэ кытта барыахтаах. Миэхэ оннук случай буола сылдьыбыта. Биир кыыс красавицалар конкурстарыгар кытта барыахтаах этэ. Ону буоллаҕына түргэн үлүгэрдик эн киһиэхэ көмөлөөх соххун наада. Кини красавицалар конкурстары кытта барар долгуйар. Долгуйар буоллаа дии. Аха, аны ол республиканы холора маннык чиэһин көмүскүүр диэбит курдук. Олох тас дойдуга кытта барар. Аха, ол онно булааны эн түргэн бааты киниэхэ көмөлөһүөххүн наада. Оны аҕайах били боппуруоһунан маннык бу кини күүстээх бу иһигэр баар чааһын да арыйан таһааран киниэхэ көрдөрөн эн көрүөм хайдаххыный диэн да кини онно итэҕэтэн аха маннык туох туох оҥороххо упражнение диэн аа үчүгэй онтон бэйэн дьиэ кэргэн туһунан сырдат эрэ Мин кэргэннээхпин. Кэргэним Прокопий Бубякин диэн Амма улууһугар Эмис нэһилиэгэр баһылыгынан үлэлиир. Биһиги уолла түөрт оҕолоохпут. Улахаммыт 11 класс, онтон онус класс, онтон үһүс класс, онтон түөрт саастаах. Санан оннук үс уол биир кыыс. Наһаа үчүгэй Онтон бу холобура бу наһаа үчүгэй идэлээх эбиккин, кэргэнин эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлии сылдьар буоллаҕа дии да. Онтон бу үлэҕитигэр хамнаскытыгар, бу саха ыалыгар ис сүрэхпиттэн ситиһиини баҕарабын бүгүн ыҥырыыбын ылынан ыалдьытыга биккэр махтал. Онтон күндү көрөөччү Мыраатыма биһи билин сотору кэминэн реклама кэнтэн төннүөхпүт. Күөх экраҥҥытыттан ырааппатаххытыгар махтал. Онотон биһи сыл ахсын республикатааҕы сыл бастыҥ дьиэ кэргэни күрэх ыытыллар. Онно быйылгаттан икки саҥа номинация эбиллэн, уопсайа сэттэ номинацияҕа Ил Дархан бириэмийэтэ ананна. Кыайыылаах сэттэ дьиэ кэргэн кэлэр сылга бүтүн Россиятааҕы сыл бастыҥ дьиэ кэргэнэ күрэххэ кыттарга номинант буолаллар. Онуоха ол сэттэ номинацияттан быйыл сайын Табыс диэн эдэр ыччат фестивалын иһинэн эдэр дьиэ кэргэн номинация кыайыылаахтарынан Дьокуускайтан Айталина уонна Дмитрий Петровтар дьиэ кэргэттэр буолбуттара. Кинилэр бүгүн бүгүн биһиэхэ бүгүн оҕолорун кытта кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Үтүө киһинэн. Үтүө күнэн. Бу оҕолорбутун билиһиннэриэххэ. Улахан уол Аял Петров, Онтон Айтал Петров, Мичил Петров уонна кырачааммыт ким диэн ааттааҕый? Мичийэ. Мичийэ, үтүө киһинэн оҕолор. Оҕолор Саха политехническэй лицей лицейгэ үөрэнэллэр дии. Алтыс, төрдүс уонна бастакы кылааска киирдин да быйыл. Оскуолаҕа хаҥа бардын. Хайдах эбитий оскуола? Чөй да? Не, наһаа чөйдө. Өссө оскуолаҕа барыаххын баҕардын да? Кэлэр нэдиэлэттэн үөрэнэн саҕалыыгын дьэ, наһаа үчүгэй. Хотя туох туох идэлээх, хайдах наһаа үчүгэй бу элбэх оҕолоох эдэр дьиэ кэргэни көрөр усанан мэлдьи үөрүүлээх сеп, онно киһи өрө көтөҕүллэр. Туох идэлээххитий бэйэҕит? Павловтан саҕалыахха. Мин буллаҕына Институт проблем нефти и газа инженер-исследователь буолабын. Аны наука өттүтүгэр үлэлиибит. Нефть, газ проблематын быһаарар институтка. Онно биһи билиҥҥи буоллаҕына үлэбит туох хотугулуу туох өттүн үөрэтэ сылдьабыт? Хоту өттүтүн. Проект бэйэбит туохпутугар, отчуоппутугар. Ону нефть, газ ханна үөскүөн сөбүн, хайдах условиялардаах буолуохтаахтара инигин үөрэтэбит. Олус интэриэһинэй интэриэһинэй идэлээх эбиккин диэххэ барта. Наһаа онтон Айталина да Мин былааны бэйэм бухгалтер идэлээхпин, уонна хореограф идэлээхпин. Частный балетный школа хореографтаабытым. Онна түрдүн биирис десакка, Росинка диэн десакка үллэбин. Оҕолорум бары ол десакка сылдьыбыттара. Онно билигин ити кыракычаан ол кыыспытын көрөн олоробун. Эй, наһаа үчүгэй. Айталина буланы бэйэн ыллыыгын дебатта. Ото бу дьиэ кэргэнин булыр булахты бэйэн суолскун проекка биһиэхэ кэлэн кытта сылдьыбыт. Наһаа үчүгэйдик ырыатын толорбута. Хадара киһи бу баар миэхэ билигин сеп. Наһаа үчүгэй сайбайхай булааччылар кэлэн кыттыбытын сеп. Олус үчүгэй. Оннуттан бу Эдэр дьиэ кэргэн, бу маннык дьиэ кэргэн күрэхтэригэр кыттар диэн олох атын буоллаҕа дии. Бытта бу бэйэм эрэ буолбакка, кэргэммин, онто бу оҕолорбун барыларын уһуйаммын буду кытыннарыахха наада булай хайдах эбитий дьиэ хайдах дьиэ кэргэн Осайан оскуола эрдэхтэн мин ник туохха конкурстары кыттарбын наһаа сөбүлүүм хэп Кэргэним буоллаҕына хаһан даҕаны ыллаабатах да үҥкүлээбэтэх да киһини. 2015 сылтан бу дьиэ кэргэн күрэҕэр кыттан саҕалаабыппыт. Онно дьэ чочуйан бэйэни билиһиннэриибитин, бу да талааннарбытын барытын чочуйан, ханна сыыһалааҕын, ханна сөптөөҕүн таба тайанаммыт, дьарыктаан, ырыаҕа ыллатан, үҥкүүлэтэн диэбит курдук. Ону бу оҕолор эмиэ кыра эрдэхтэриттэн били сыанаҕа сылдьыбыт буоланнар, сыанаттан толлубаттар, наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ ыллыыллар, тэҥҥэ үҥкүүлэһэллэр. Наһаа үчүгэй. Онуттан били кыра дактарыттан бу дьысаакы дьэ буолаҥҥыт ыллатан, үҥкүлэтэн истэҕин дьыбытта. Онуттан бу ыллаабат киһини ыллатан оҥордум диэн наһаа үчүгэй. Бастакы күрэххитта Хайдах бу аан бас 2015 сылтан аан бастаан онно кыттыбыта хэп кыттарыгар аха олох суох хайдах мин оннук кыттыахпын хатаан үҥкүлээбэппин дии оччолорго ыарахан этэ условията күрэх туоҕа фитнес игин диэннээх этэ. Фитнестаах этэ, ону өссө вальс игин баар этэ. Элементами вальс, вечерний выход игин диэн. Хайдары барыта үҥкүү этэ. Аны буоллаҕына онно дьарыктаан киһи аайы диэбит курдук сөп. Ону миэхэ били мин били баҕабын толорон диэбит курдук. Миигин өйөөн кыттыахха чэ диэн сөбүлэһиэм диэн ол кыттан саҕалаан бараммыт. Блин, үчүгэй наоборот диалог наһаа үчүгдүк ыллыыр, үчүгэй баҕайытык үҥкүүлүүр тэҥҥэ. Аха. Оннук сыанаҕа уоннаттан бу сылдьар оҕолор мин бэйэм билэрбинэн холор хаһан даҕанын атын өттүг атын өрүтүгэр мөлтөөн биэрбэттэр. Сөп, онно оҕолор үөрэххитий хайдаххытый? Бассаҥарын кэпсээн аха. Биһи үөрэхпитигэр үчүгэйбит. Аха. Отличниккын. Хо, хорошо. Сэ быйыл аха. Эн үөрэххэ хайдаххыный? Үчүгэйбин. Ээ, үчүгэй эмиэ хорошистка. Наһаа үчүгэй. Сөп, онуттан били араас күрэхтэргэ, олимпиадаларга, конкурстарга атын кыттаҕыт дуо? Туох хабылык хаамысканан английскайын кэпсээри? Хабылык хаамыска английскайга үлэ кыттыбытым, онно хаптахпына английскайда этэн иһэбин. Били научнай конференция баар эһэп английскайга. Онно именно бу хабылык хаамыска дьарыктанар буоллаҕа дии. Ол онон буоллаҕына сиэттэрэн Чебаты били маннык хабылык хаптаҕына онно били тыллар таххан кэлэллэр онно английскайдыы кини этиэхтээх диэн тылбаастаах тыллар интириэһинэй баҕайы аһаа оонньуурун биэр туохха усана бу куоракка баттади бу бэйэбинэн даҕаны ылан көрдөхпүнэ оҕону иитэр холобут дэриэбинэ курдук буолбатах буоллаҕа диэбит да оннуттан Оҕону кыра эрдэҕиттэн бу эбии үөрэхтээһининэн уйдаххына, дьарыктарга сырытыннардаххына сайдыылаах буоллар дии. Иһи оҕолоргутун хайдах кыра эрдэхтэриттэн будук иитэҕитий? Бастаан буоллаҕына оттон хаамый били дьыссаакка дии бардын бастаан би үөрэтэллэр дии ырыаҕа үҥкүүгэ онтон ити бастыы кылааска бардахтарына уже эбии дьарыкка сылдьар буолаллар эбит. Бу улахан уол буоллаҕына хабылык хаамыска мадуҥҥа дьарыктаммыта. Билигин буоллаҕына Боотур многоборьенан Беллюбскай туоҕугар дьарыктанар. Орто уол боксаҕа дьарыктанар. Кыра уол бу буоллаҕына пока ити толкуйдуу сылдьабыт ханна биэриэххэ сөбүн. Папабыт буоллаҕына хата сүүрэн-көтөн диэбит курдук үлэтин быыһыгар таһар. Онно буоллаҕына аха эбии дьарык иһин биир наада курдук дии уол оҕолорго. Оннук бээ булла диэт онно бу куоракка буллаанан саамай ыарахан вопрос таһыыта булла диэбит. Онтон эбээлэр эһээлэр көбөлөһөллөр дуу икки бэйэҕэ эрэ Бэйэбит эрэ тастаһаадьан. Бэйэҕэ тастаһаадьан. Наа чөйдьэ. Дэриэбинэҕэ олороллор икки өттүттэн. Кыайан хайдах да көмөлөспөттөр. Ол иһин быыс-арыт буламмыт үлэбит Онтон бу маннык холобура дьиэ кэргэҥҥитигэр традиция диэн били хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолар бытта. Баардан Биһи традициябыт диэн сылын ахсын маннык бары мустаммыт дьыл дьыл кэмнэригэр хааскылыыбыт айылҕа тахаммыт. Сылын ахсын оннук семейный фотосессиянан били кыра бастаан бастакы оҕобутуттан хаҕалаан үчүгэй бааманы көрөргө. Биир оҕолоох онтон икки оҕо, онтон үс оҕо. Аны дьыл түөрт кэмигэр иин диэбит курдук. Айын, кыһын, саас, күһүн диэбит курдук. Дэриэбинэҕэ ин олоро сылдьыбатахха куоракка Сайын аайы олох сайылык үс ый Сайылы тахалар. Эбэлэрбит дойдубар Усалдаҥҥа Бороҕоҥҥо олох маай бүтүүтүттэн Ол тоҕолор дэриэбинэҕэ сүүрэ-көтө буорга буккуллааһын үөрэхтээхтэр баллаҕа дьабат да наача дьэ. Онуттан бу маннык элбэх оҕолоох эдэр ыалга бэйэҕит тугу сүбэлээн этиэтигитий? Холобура бу маннык республиканскай күрэхтэргэ кыттан, онно кыайыылаах буолар диэн мин көрдөхпүнэ үчүгэй көрдөрүү буллаҕа диэн холобура. Оҕону иитии диэн оттон туох була? Бэйэҥ холобургунан була дии. Холобура биһи төрөппүттэрбит холобурдарынан ылынаммыт бэйэбит киһи буолан сылдьар буоллахпыт. Ону онон сиэттэрэммит бу оҕолорбутун эмиэ халҕаан Оннук бэйэбитинэн холобурдаан үөрэтэ сылдьабыт. Оттон бу холобура конкурстарга кыттабыт, кинилэр эмиэ көрөллөр дии ону. Онно эмиэ бэйэлэрэ улааттахтарына эмиэ кыттар буолуохтара диэн тэрэн элэллээхпит. Онон билигин бу бэйэм эмиэ спорт өттө дьарыктаммытым, оскуолаҕа сылдьан. Ол иһин бу оҕолор эмиэ уолаттарбын спорт өттүтүгэр бу сыһыараммын. Улахан ол үчүгэй баатык Боотур кулуупка дьарыктана сылдьар. Онтон астынабын эрэ. Кыра да уолаттар ситиһиилэниэхтэрэ диэн эрэллээхпин. Онно бу кырачаан кыспыт эмиэ туохха да бара оттон маамабыт ити хайыыра буолуо. Эмиэ оттон ыры үҥкүү өттүгэр сыһыарыахпын баарым кыс оҕоҕо үҥкүү наһаа наада дии саныыбын. Мин көрөр дахпытын били үҥкүүлээбит буоламмын билигин да туһалыы сылдьар һээп. Ол билин аар сыанаҕа сылдьар опсайынан көрөр дахтын наһаа наада бит дии саныыбын. Бу билиҥҥи бэйэм опыппынан эттэххэ. Биир саастаах ыччаккын үҥкүүлэтэ сылдьаҕын? Наһаа сүдүк үҥкүлүүр, ынырык музыкальнай музыканы иһиттэр араас үҥкүлүүр. Ото испэр ыдьыаҕыттан конкурска кыттар. Эти онно манна барытыгар ырыа күрэҕэ буоллун, ити дьиэ кэргэн күрэҕэ буоллун барытыгар. Школа туоҕа, десант туга буолла тэҥҥэ бэрчэ олох инник бэриэмэнни бол ээ бэриэмэннийбин диэмин олорбоппун. Ыллаан күлэ итэхтэринэ тэҥҥэ оннук умнан биэрэн диэбиккэ оннук же бу конкурстар улахан маннык истээх например, да, северный үҥкүүтэ таламмыт. Бүтүнүү северный үҥкүүлээн онно ыстаҥалаан. Оҕолор олата ийэлэрин истэригэр сылдьыахтарыттан күрэххэ кытталлар. Буол эмиэ оннук аха. Истэр сылдьыаҕыттан аха конкурска кыттар кыттыбыт ол. Олор. Онуттан самый ыарахана тугуй? Самый ыарахана туох диэххэ сөбүй? Ото бу улаатан истэхтэринэ хас биирдилэригэр били внимание уруханаада курдук ти хас биирдилэрин кытта кэпсэтиэххэ наада дии уонна дьэ уже Хаамай элбэхтэ бииргэ улаатыахха наада оҕону уопсай маннык доҕор курдук дэрэ наһаа били бэҕэттин тэйиппэккэ эгин холобура кыбыстыба тигин кини буолар тугун били бэйэтин тугун эрэ тугара ыарахаттардаах буолла кистээн били кэпсээбэккэ эгин хаалыктарын өптү ол иһин ону били оннук кымматыннар курдук гына били наһаа мөхпөккө этэ Тэҥҥэ сылдьар курдук. Оны били кырар дэхтэритте кырар дэхтэринэ эрэ бииргэ буолар буолахпыт дии, ону уже улаатыахтара дии, ол иһин наһаа сөбүлүүллэр бэйэлэрэ. Бииргэ киинэҕэ сылдьабыт, бииргэ инник сынньана араас дойдуну көрөбүт, маннык бииргэ концерттарга, бииргэ конкурстарга эн кыттабыт. Сөбүлүүллэр аҕай. Наһаа үчүгэйдиттэн маннык элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни көрөн олоронно биһи көрөөччүлэрбит хайаатар даҕаны сүрэхтэрэ маныйбыт оттон эһигини холобурдааннар эдэр ыалларыттан эмиэ маннык көхтөөх буолуохтара конкурска кыттыннарар буолуохтара оҕолоругар болҕомто болҕомто уурарга эмиэ үөрэннэхтэрэ буоллаҕа да онон киэн туран быйыл бүгүн эһи биһи биһиэхэ ырыалаах кэллигит ол курдук оторой моторой диэн ырыаны Анна Барашкова репертуарыттан толоруохтара Орой мэник мэйигиэннэн. сылдьын улаатын үтүө сэмэй дьон буоларын кэскиллэрим уолаттарым. Этэҥҥэ сылдьын улаатын үтүө сэмэй дьон буоларын кэскиллэрим уолаттарым. Улатаҥыт, ыратаҥыт, үлэ үөрэхтэрдин буларын. Кэрэ кэскили тэринэҥит, дьоллоох олохтоох дьон буоларын. Оторой моторой уолаттаһарыам, күҥҥэ тэҥнир көмүс кырбахтаһарыам. Кэрэн арын кыргыттары кийит кынааларын хотойдорум уолаттарым. Кэрэн арын кыргыттары кийит кынааларын хотойдорум уолаттарым. Алтынньы ый 5 күнүгэр Саха Республикатын педагогтарын съеһэ буолар. Манна республикабыт араас муннуктарыттан бастыҥ көрдөрүүлээх учууталлар, педагогтар мунньустуохтара. Оннуттан даҕатан эттэххэ бу съезд 5 сылга биирдэ эрэ буолар. Оннуттан бүгүн биһи ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Бу Надежда Захарова, кини Саха Республикатын үөрэҕирии уонна наука министерствотын уопсай уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ иитэр үлэҕэ департаменын салайааччытын солбуйааччыта буолар. Ону тэҥэ Людмила Пермякова, Хаҥалас улууһун Ой нэһилиэгин орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала, Любовь Федорова, Дьокуускай куорат сүрбэ алтыс нүмердээх орто оскуолатын технология учуутала буолар. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Олус үчүгэй тэрээһин буолаары турар, ону ол туһунан аха, Надежда. Үтүө киһинэн Милена, көрөөччүлэр. Биһиэхэ быйыл 5 сылга биирдэ буолар улахан тэрээһин педагогтарга буолаары турар Сахабыт Республикатыгар. Ол курдук 2007 сыл анараа өттүгэр биһиэхэ 13 съезд буолбута. Быйыл 14 педагогтар съезтара буолар Саха Республикатын педагогтарын съезтара. Бу съеһи биһиги ыытар бириэмэбит алтынньы 5 күнэ диэн учуутал күнүн кытары хэбээстээх. Ол эрэн алтынньы 5 күнүгэр эрэ буолбакка, декада быһыытынан элбэх тэрээһиннэр буолуохтара. Съезд туохха анаан буоларый уопсайынан да бастыҥ педагогтар, элбэх идеялаах оскуола үлэһиттэрэ, төрөппүттэр уонна уопсайынан үөрэхтээһин сайдыытыгар кыһаллар общественнай организация представителлэрэ кэлэннэр биһи салгыы үөрэхпит системата республика, Россия систематыгар киирэн хайдах хайдарын оҕолору олоххо бэлэмнээх гынан иитэн таһаарар механизмнарбытын саҥардарбыт туһунан быһаарсабыт. Ол курдук холобура 13 съезд чэрчитинэн аан бастаан республиканскай аһаҕас төрөппүт мунньахтара ыытыллар буолбуттара. Быһаарытынан бастакы мунньахпытын ол курдук сэттэ сылынара ыыппыппыт. Даҕатан этэр буоллаха биһи съезпит дьиҥэ 2020 сыллаахха буолуохтаах этэ. Ол эрэн бу пандемия хааччахтарыттан көһөн бу сэттэ сыл буолан баран биирдэ буолан эрэр сөп. Ол төрөппүт мунньахтар биһиги сэттэ сылы быһа ыыттыбыт уонна быйыл ол ыытан ыытан түмүгэр холобура Совет родителей при главе диэн при главе республики диэн быйыл тэрилиннэ сөп. Ол иһин быйыл ол мунньахтарбыт түмүгүнэн съезд чэрчитинэн улахан төрөппүттэр форумнара ыытыллыахтаах. Ону таһынан бу съезд үлэтин чэрчитинэн Ил Дархан бастыҥ учууталлары кытта көрсүөхтээх. Холобура, биһиги учууталларбыт олус идейнайдар, активнайдар, креативнайдар дии. Ол иһин буолаана, холобура, кинилэр республика таһымыгар эрэ буолбакка, Дальний Восток таһымыгар эрэ буолбакка, Россия таһымыгар эмиэ элбэх үрдүк көрдөрүүлээхтэр сөп. Уонна учуутал идэтин престижин үрдэтэр курдук биһиги Үөрэх уонна наука министерствота биһи правительствобыт поддержкалаан биһи холобура граннарга конкурс биллэрбит. Ил Дархан граннарыгар конкурс уонна да атын конкурстарда. Олус үчүгэй сөп. Онуттан биһиэхэ бу студиябытыгар ыалдьытты кэлэн олорор кэрэ куоларбытыгар ыйытыбиэхмэ Людмила Пермякова Хаҥалас улууһун Ой нэһилиэгэр үлэлии хамныы сылдьаҕын дии. Дьэ кэпсээ бэйэн тускунан. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах бу үөрэҕирии эйгэтигэр туһуламмыт анал бириэмийэ Саха Республикатын үөрэҕирии уонна билим министиэристибэтин ахсынньы ыйынааҕы уурааҕар олоҕурар. Онон бу күрэх сыала-соруга, тосхоло диэн бастыҥ учууталлары өйөөһүн диэн буолар буоллаҕа дии. Онон булаттым бу күрэххэ барыта 305 учуутал кытынна, онтон 100 учуутал кыайыылааҕынан талылынна. Анал бириэмийэни Роснефтегаз акционернай тэрилтэ үбүлээтэ, тэрийээччи үөрэх министиэристибэтэ, онтон үүнэр көлүөнэ пуондата көмө тэрийээччинэн буолла. Онон бу түгэнинэн туһанан Роснефтегаз акционернай тэрилтэ салалтатыгар, үлэһиттэригэр, үөрэх министиэристибэтигэр, үүнэр көлүөнэ пуондатыгар, үлэлиир оскуолам салалтатыгар, Хаҥалас улууһунааҕы үөрэҕирии салаатыгар кыттааччылар уонна тус бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Олус үчүгэй онтон Любовь Федорова аха бэйэн билэн хамнаан туһунан. Махтал боппуруоһун иһин күндү көрөөччүлэр быйыл сыл аайы биһи дойдубут Россия Федерациятыгар конкурс буолар бастыҥ учууталга диэн лучший учитель России диэнне. Ол конкурска биһи республикабытыгар 10 киһи быйыл кыайыылааҕынан буолла. Ол 10 киһи ахсааныгар киирэммин бу манна кэлэн олоробун. Так, онно Бастаан, конечно, бастаан муниципалитетка буолар күрэхтэһии, онно кыайбыт дьоннор республикаҕа күрэхтэһэллэр. Быйыл биэһин биэс учуутал кыттыбытыттан ол 10 киһи кыайыылаах аатын ылла. Бэйэм кыратык үлэм туһунан этэр буоллахпына, технология учууталабын, ол аата былыр домоводство этэ, онтон труд этэ, билин технологиябыт. Ол гынан баран син биир биһиги кыргыттары, кэрэ куолары инникитин дьахтар буоларга улаханнык кыһамньыбын уураммын уһуйабын. Иистэнэргэ, ас астыырга, баайарга, быысапкалыырга, ону ол таһынан, конечно, билиҥҥи хайысханан робототехниканы иҥин билиһиннэрэбит. Уопсайынан мин дьоллоох учууталбын. Аха. Тоҕо инник этэбиний диэ, ханна да үлэлээтербин, сүүрбэһис оскуолаҕа үлэлээбитим, сүүрбэ алтыс оскуолаҕа үлэлии сылдьабын, ЕРО ИПК-ҕа лектордыыбын. Ол тухарытын администрациям, дирекция куруутун идеябын, санаабын барытын өйүүллэр. Наар өйүүллэр. Билигин холобура оскуолабы үлэлии сылдьар оскуолабар директорым Аян Ильич, инники директорым Любовь Николаевна, саабыһым Евгения Владимировна адьаха өйүүллэр. Ол курдук кинилэр өйөөннөр дирекция, РОИПК дирекцията өйөөн биһи технология учууталларыгар барыларыгар, үөрэнээччилэргэ наадалаах алта конкурс автора буолан олоробун. Ой, сыһа эттим, биэс. Биэс. Өссө биир тахсыах курдук буолла. Ол курдук мода фестиваля Долина Туймаады диэн да, Туймаада хочто Быыстапка конкурса Кыһыл көмүс сүүтүк диэн, уолаттарга конкурс Грани алмазы диэн, мода уруһуйун конкурса, конкурс художников дизайн, художников модельеров диэн, ити барыта региональный республиканский уровень сеп. Ол таһынан российскай педагогическай чтениялаахпыт. Именно туруут технология учууталларыгар, ИЗО учууталлара, музыка учууталлара кыттыылаллар. Инне барытын ити адьахай өйөөннөр маннык ыытыахха диэбиппин поддержкалаан дьэ инник барбыта уже тоҕус сыл буолла. Ол иһин интигэбин сыаналааннар бу Россия үчүгэй аатын биэрдилэр быһылаах. Олус үчүгэй ситиһиигинэн сүрэхпиттэн аҕардалиибин. Онуттан хас биирдии учууталга били өйдөнөн хаалар үөрэнээччилээх плачы же сүрэҕэр батта сылаастык дьоннук үөрэнээччилэрдээхит дуо? Оннук үөрэнээччилээхпит ааха. Этиэххэ сөптө. Ааха. Тумус туттар үөрэнээччилэрим Алена Слободчикова диэн сөп. Бу WorldSkills диэн хамсааһын аан бастаан тахсыаҕыттан биһи оскуола үөрэнээччилэрэ кытталлар. Ол Алена Баллани иккис сылыгар кыттыбыта. Кини олох улахан результат ылбыта, Дальний Востокка кыайбыта уонна Россияҕа биэс киһи ахсааныгар киирэн билигин бэйэтэ ресторанный сервис диэн компетенция эксперт буола сылдьар. Уонна түөрт сыл быһа туойунан гончарное дело диэн компетенция түөрт сылы быһа бастаабыт кыыс оҕолоохпун. Иванова Айта диэн. Кини билигин колледж студена. Ити олорунан наһаа киэн туттабын. Людмила, ехата ким бар? Биһиги оскуолаҕа буллаҕына бу академик Никита Гаврилович Соломонов халайааччылаах, уонна энтузиаст учуутал Прокопий Романович Ноговицын уһуйааччылаах Эллийээдэ диэн өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр оҕолор чинчийэр айаннары үлэлиир. Сөп, бүсүүрбэ сэттэ сыл тухары үлэлээтибит. Мин бу үөрэхпин бүтэрээт, төрөөбүт улааппыт оскуолабар үлэлии киирээт, бу Эллийээдэҕэ киирэн үлэлэһэн барбытым. Оннуттан биллэн туран бу оҕолор Өлүөнэ орто сүнньүн үөрэтэбит, оҕолору кытта Эркээнибит хочотун үөрэтэбит. Уоннаттан бу чинчийэр үлэҕэ кыттаммыт наһаа элбэх ситиһиилэрдээхпит. Онон оттон мин ааттыахпын баҕарабын тумус туттар үөрэнээччилэрим Архипова Люда, кини олус талааннаах, олус сайдыылаах, билигин бэйэтэ педагог идэлээх буолла. Сөп. Инникигэ хардыы Москваҕа тиийэн кыайыылаах кэлбитэ. Онон наһаа үөрэбин. Ону таһынан Степанов Борислав билэргит буолуо, бу кылааһым оҕото эмиэ бу чинчийэр үлэҕэ Лиэдэҕэ кыттан олус элбэх ситиһиилэрдээх. Черемкин Егор, чэ итинник элбэхтэр ааҕан бара турдаха бэйэтэ туспа передача биэрии буолуон сөп. Владимир Онтон бу буолаары турар съезка наһаа үчүгэй педагог ыҥырыллан кэлээри олорор педагогтар, учууталлар олус долгуйа олорор буолуохтаахтар. Оннуттан хайаатар даҕаны бэйэлэрин баҕа санааларын, тус идеяларын кэлэн кэпсиэхтэрэ, арыйыахтара диэн сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онуттан биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥыт, бүгүн бу студия кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барыгытыгар сүрэхпиттэн махталбын тириэрдэбин. Онуттан съезкытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Онуттан Күндү көрөөччүлэр, бүгүн киэһэ 9 чааска биһи ханаалбытыгар автономияны төрүттэспит саха чулуу ыччатын Степан Васильевич Васильев туһунан биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Аха, онуттан кылгас анонсу көрөн аһыхайын. Ардыгар сир аата бу манна төрүүр-үөскүүр ким эрэ дьылҕатын түстээбит курдук сөп түбэһэр түгэнэ баар буолар. Тойон кыыл, хомпоруун хотой кыыл диэн саха таҥара гынан үҥпүт ытык көтөрүн биһигэ буолбут тойон уйалаах алаас буоругар дугунан улааппыт саха оҕото Ыстапаан уол бу мантан кынат анньынан тахсан сүүһүнэн омугу сомоҕолообут улуу дойдуну салайар килбиэннээх дьон кэккэтигэр тэҥнээхтэри кытта тэҥнээх буолан киирэрин, саха хотойун Алтан Сабарай сүҥкэн эрэли аатын хорсун быһыыга холобурдаах тус олоҕунан бигэргэтэрин дьылҕа хаан ыйбыт, төлкөлөөн уурбут курдук. Саха хотойо, судаарство уһулуччулаах деятелэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Степан Васильев олоҕор анаммыт документальнай киинэ кылгатыллыбыт көрүҥүн болҕойуҥ. Киинэ толору көрүҥэ балаҕан ыйын 27 күнүгэр тахсыаҕа. Олус үчүгэй киэһэбит эмиэ салханан бара турар. Онтон бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Саха Республикатын культуратын туйгуна, композитор, эдэр талааннаах ыччаппыт Семен Чиньянов продюсерскай центрын иһинэн тэриллибит саҥа Айстон диэн бөлөх уолаттара билиһиннэрэн биһэбин Сергей Гронин, Михаил Неустроев, Константин Харитонов, Александр Чириков уонна Артем Шарин уолаттар үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Настроение хайдаҕый? Олус үчүгэй. Просто олох чаҕылыйан, үөрэн-көтөн эдэрдии эрчимнээх ыччаттары көрөр, бу студия көрөр олус үөрүүлээх диэн этиэххэ наада. Оннуттан бу бөлөххө бөлөххө хаһан арыллыбытай? Оттон бастатан туран барҕа махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу киэһэҥҥи эфиргэ ыҥырбыккытыгар. Биһиги группабыт Айстон диэн бөлөхпүт олунньу ыйын 14 күнүгэр төрүттэммитэ. Бэстэ турдаҕата. Хотурдаҕата бу быһыл хаалыныыта. Аха. Бу хайдах кэллигити уну бөлөххө кастинг оҥорбута да? Кастинг оҥорбута US Entertainment тугур. Туохха? US Entertainment творческое объединение. Бары аттестация. Бары кэлэн бараҥыт ыллаан көрдүгүт уна биирдии-биирдии будук талан ылла да. Наһаа үчүгэй. Бу ырыаҕытын, бу бөлөххө ырыаҕытын, таҥаскытын, сапкытын барытын Семен Чинянов этэр да, ким ыйан кэрдэн биэрэрий? Улахан команда үлэлиир, стилист да бар, аранжировщик да бар. Но барытын Семен Павлович салайар, утверждайдыр, ону барытын команда үлэ болар. Аха үчүгэй Онуттан бэйэҕит баҕаран туран сүрэххиттэн астынан туран кэллэххитти. Мин олом манны көрөн олордохпуна омук оҕолору кэлэн кэлэн олорор курдук тәсэ. Көрөргө олус сэргэх диэн этиэххэ наада. Онуттан бэйэҕит бары студеннаргыт. Ханна үөрэнэҕит бидди-бидди билиһиннэриҥ. Мин Хотугу Илиҥҥи федеральный университет көрөнүм. Математика уонна информатика институтугар. Билигин бэһис курспун, выпускной. Ол иһин дипломмун суруйа Тоннук. Наачы дипломҥын ылан эрэргин наҕардалиибин. Мин эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университетка математика уонна информатика институтугар иккис курс студена буолабын. Ту этэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Anta Костя? Мин Софону бүтэрбитим, Горный институт. Антон билигин Бүсүн барбын пока. Эй, сөп. Олус үчүгэй. Аха, итиннэ микрофоҥҥа саҥараар сөп. Ой, аха. Сөп, оннотон Саша? Мин Агикини бүтэрбитим, постановщик режиссер диэни бакалавриаты. Билигин СФУ-га педагогка киирбитим, магистратураҕа. Эй, сөп, онтон. Мен булаҕына СУФУ-ну, мен филологический факультеты бүтэрбитим. Үөрэнэн дьон барсыгынан. Педобразованием бүтэрбитим. Сөп, сөп. Оннотон били бэйэҕит ис сүрэххитигэр ырыаны дьаһдьаҕыт, били эрдэтэ баҕарар буолаҥыт кэллэххит батта. Хайда хасыдатын кэһэҥҥит дьарыктанаҕыт, ыллыгыт күҥҥүт хайда хааһарый? Бөлөх иһигэр. Атам биһиги бары үөрэнэбит, үлэлиибит. Оны бартын совмещайдан хайыбыт, например, расписание оҥостобут. Расписание оҥостобут. В основном барты үлэбит, например, киһэ болар. Түн түҥҥэ дылы бартын дьарыктанабыт, үҥкүлүбүт, ырыа суруйабыт. Ким баҕалаан бартын кыйа дьарыктанабыт. Күнүс сарсыарда үлэ, үөрэх, онтон сразу же кини бүтэн баран сразу же судья кэлэбит, үҥкүлүбүт, дьарыктанабыт. Аа, сөп-сөп, наһаа үчүгэй. Онуттан били били баар биһиги эстрадабытыгар баар били наар баарын курдук ырыалар им буолбатах аныгылыы тэтимнээх үҥкүлүү үҥкүлүүгүт ыллыыгыт ону холобура үҥкүлүү үҥкүлүү ыллыыр Хайдай аҕалыаххайым. Там бастаан туран үөрэхэн диэххэ наада. Олорон онтон биир бастаан биһиэхэ бұны кастинг кэннэсэ маны стажировка аһабыт сап. Ол стажировкаҕа Семен Павлович биһи продюсербыт биһитин дьарыктыыр. Хайдах маны сөптөөхтүк тыынарга, хайдах маны тыҥын ыларга үҥкүлүү дьон эмиэ кырдьык ыараханнаах буолар буолла дии. Олорон оттон үчүгэй дьарыктаммыт эмиэ оттон билигин кыайан билигин дьабытыа курдук. Ээ сөп. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталаһаллар сөп, уолаттар хантан сылдьаллара диэбиттэр. Өлүөхмэ улууһа Пасынерүктээй нэһилиэгэ. Ай, биирдэ дулахтаргар эҕэрдэ дьэ. Мин Амма улууһуттан Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Биир дойдулааҕым. Хаҥалас район, город Покровск. Э, Хаҥалас. Город Покровск. Эн микрофоҥҥа саҥараатын. Иһэ Дьааҥы, бөһүөлэк Батаҕай. Э, баатаҕайдар. Мен буана Махалас уонна Уус Алдантан сылдьабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, республикабыт араас муннуктарыттан уолаттар мунньустаннар бу саҥа Айстон диэн бөлөххө ыллыы-туойа үлэлии-хамныы сылдьаллар. Оннуттан бу бөлөххүтүгэр эһиги контракт түһэрсэн баран киирэҕит батта төһө өр ыллыгытый туойаҕытый? Контракпытын бу биһиги Сүрбэ бэһис. Тохсунньу сүрбэ бэһис күнүгэр баттаабыппыт. Уһуна үс сыл буолар. Ол ата 2025 сыл хаҕаныытыгар дылы биһиги үлэлиибит. Тэтимнээхтик үлэлиибит. Тэтимнээхтик үлэлиибит. Оннуттан бу бэт сотору эһиги ааккытын, хас биирдиигитин биһиги республикабыт эрэ олохтоохтор буолбакка тас дойдуларга эмиэ билэр буолуохтара диэн сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онуттан манна кэдэрдии эрчимнээх ырыаһыттар хайаан даҕаны биһир эстрадабытыгар баар буолуохтаахтар дии саныыбыт сөп. Онуттан бу ырыаттан ырыа таһынан, үөрэххит таһынан өссө бии тоҕо мин дьарыктааххыт дуо? Мин билигин балаҕанан спорна дьарыктанабын, кикбоксинг, кроссфит, онон свободное времяҕа сериал көрөбүн. Ол аата ыллыы үөрэнэҕин, ыллыыгын, спордунан дьарыктанаҕын уонна иллэҥ кэмҥэ сериал көрөҕүн. Онно сериал көрөбүн. Наачы. Аты биһиэхэ эмиэ оннук курдук. Үөрэх, үлэ, ырыа, тойук, үҥкүү. Үлэлиигин? Тугу үлэлиигиний? Аты арааһынай. Хайдах үлэ көстөрүнэн кыралыы, кыралыы, кыралыы оннук манна иэу курдук. Аха. Тугу дьарыгыраный? Ото мин булана, а тут примерно мен уже кылан баран арааны тыллары хайыхпын баарабын, үөрэтиэхпин баарабын, корейский тылы. То ырытынан тексты пишу. И то в общем амян уже. Ол суруйар тылларгынан ырыа буолан биримит ырыа буолбут ырыа бар дуо? Пока ох. Процессе. Процесс. Боҕотору таххахтаах. Саҥары. Саҥары хоруйа сылдьабыт. Ох, хотору боруолуу сылдьар туох тахыаҕа. Саҥары Солун тахсыаҕа тахсыаҕа. Олус кэтэһэбит аха. Мин эмиэ Үлэлиибин. Бөйүс оскуолаҕа тох организатор курдук мероприятий. Э, сүрбэйүс оскуола педагог организатор. А, педагог организатор, уонна театральный кружок вести гынан. Э, үлэн таһынан оччоҕуна үөрэҕин, үлэн таһынан буурдук ыллыгын. Аха, ол курдук. Аха. Ото хайдах үлэн графигар үчүгэйдик киирэр да тараҕын да бар. Онтон барда хөпкө хаята тох тоҕустан 12 яре үлэлиибин. Онтон бирге яре үлэлиибин. Ики обедтен тоҕус каҕыс кыдьар үөрэнэбин, онтон ке маннык үҥкүлүүн ылыыбын. Онтон эн тоҕус Артем? Мен буоллаҕынаттан эмиэ илин кэммэр оттон эппитэрин курдук спордан дьарыктанабын, ол эбэтэр оттон бэйэм экстремальный видтары сөбүлүүбүн, ол эбэтэр оттон хаҥкылыыбын, велигинэн дьарыктанабын сөбүлүүбүн, онон сонно кытары бэйэм эмиэ сүүрэнэн дьарыктанабын. Онно кытары оттон бэйэм маннык кыргый хоббилаахпын диэххэ сөп. Чулу эттэххэ, ол эбэтэр маннык хааска түһэрэбин, видео сурбун, онно монтажтыыбын сөбүлүүбүн астынабын. Онно холур айылҕа көстүүтүн, холур дьоннору дии курдук интэриэһинэн баҕай. Мен билин холур эмиэ бу үлэбитигэр эмиэ улахан күүс-көмө буолар диэххэ наада. Онтон хайдаа бу барыта уолаттар бу манна группаҕа тиһигэр кыыс игин оло бар буолбат. Весь айстон дьэ хайаан даҕаны барыта уолаттар буолтахтар. Онтон бу группа бээтин туга концепцията формата буолар буолла дии. Батты дии. Оттон коллектив иһигэр бэйэ кэдэ психологический сыһыан. Это син биир уустук үлэ быыһыгар хим биир арааһынай конфликттар хим биир үөскүүллэр. Ону барытын үчүгэйдик сиһилии кэпсэтэбит, ырытабыт уонна Тутатына быһааран биһэҕит. Тутатына быһааран быһааран Лидердааххыт то бэйэ кэрдигэр. Лидербыт Сережа болор. Ээ. Биһигини барыбытын дьаһайар, көрөр, контроллуур Сережа болор. Баччаабар булуохтаахыт, баччаҕа маннык кэлиэхтаахыт диэн ол Оннук. бэйэҕит Распределяйдык. салайааччыларга таһынан оннук баар бээ. Ата хас биирдии киһитиэ Эппиэтинэстээх. эппиэтинэстэр бааллар. Ким эрэ интернет ситимигэр социальный сетьтери дьаһайар, ким эрэ бу видео монтаж, фотографии, Үҥкүү. ким эрэ тох ханнык эрэ маҕаһыыннары, компаниялары кытта баран кэпсэтэр, сотрудничество, ким эрэ ырыа, ким эрэ үҥкүү үөрэтэр, ону барытын бэйэ-бэйэбитинэн инник үлэлэһэбит. Туохха билигин булланан холобура ырыаларгытын таһааран иһэҕиттибит да онтон холобура атын киинэҕэ хайаан да ырыаҕа киинэҕэ атын тугара эйгэҕэ боруобаланан көрүөххүтүн сөп Аха, бу бастакы ырыабытыр эгиниин биһи клип устуохтаахпыт. Ол клиппыт киинэ форматыгар буолуохтаах. Оно биһи эгиниинин ырыа кыракый история бар. Ол история таптал туһунан, ол таптал туһунан үчүгэйдик клип устуохтун баҕарабыт. Ол иһин билигин бары актерскай тухпутун сайыннарабыт. Чтобы үчүгэйдик уһуларга. Наһаа үчүгэй Ону очоно хада билин ытаан киирэн баран хатар оннук сразу образка киирэн хаалаҕа тикинда. Аны курдук эмиэ буолуон сөп. Хаһан баар инниги эми практикуйдаан иһиэххэ наада. Хаһан баар наадалаах опыт буолар. Сөп. Олус үчүгэй. Уонна буллаҕынан маннык диэн ыйытыахпын баҕарабын. Арай бу Айстонҥа кастинг аһан киирбэккэ хаалбыккыт оччоҕуна тугу дьарыгы сылдьар үөрэххитинэн ким эрэ үөрэнэ сылдьыа да Мин үөрэнэ сылдьыам этэ. Конкурсыгын кыттыбыккыт отон? Ырыа конкурсыгар? Кыттан элбэх вокальнай, үҥкүү конкурстара. Оскуола сылдьан, Оскуола сылдьан, республиканский уровеньнарын. Улахан маны чорботор кыайыгыт туох баарый? Республика иһинэн тохтарга оскуола сылдьан арааһынай күрэхтэһиилэргэ барар этибит вокальнай. Мин тохха оонньуур этим вокальный инструментальный ансамбльга, онно Сардаҥала Артыкка лауреат первой степени ылбыт. Ээ, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Тал курдук. Күндү көрөөччүлэрбит ото биһигини кытта бу бүгүҥҥү киэһэҥҥи эфиргэ бииргэ буолбуккутун ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бу нэдиэлэ эһиэхэ элбэх үчүгэй түгэннэри бэлэхтээбит буолуохтаах. Онон кэлэр нэдиэлэҕэ уонна өрөбүллэргитигэр үчүгэйдик сынньаныҥ, кэлэр үлэ нэдиэлэтэ ситиһиилээх буолун диэн диэхпин баҕарабын. Онон билигин Айстон ылбаҕа ырыатын истиэххэйиҥ. Yeah. Ice Dawn. US Entertainment. Специально для вас с любовью. Сүрэҕим миэнэ ытыр, эйигин эрэ саныыр, бар буолуй эн аттыбар, иэйим халлаҥҥа дайар. Муммут курдук сылдьар этим хараҥаҕа сандарбытын, кынат миэхэ буолбутун, миигинэн быһабытын. Эйигинниин мин билбитим дьол амтанын тарыйдынэн сүрэхпин эйигинниин таптаабытым бу бар бир олоҕу эн илин мин илимэр Бииргэ атар бу күннэрбитин сүрэхпэ сэрэнэ харыстыыбын Ол кэмнэр тыл курдук көтөллөр Киннэриги мин туппаппын Чүрбэригин көрөбүн дьоллоох ыраас олохпутун Эмискэчи мин уһуктабын Дьолум суоҕун санаан кэлэбин Эйигинниин мин билбитим дьол амтанын даридинэн сүрэхпин эйигинниин таптаабытым бу бар бир олоҕу эн илин мин илибэр Yeah, yeah. Эйигинниин мин билбитим эйигинниин таптаабытым Хараҥаҕа сулус буолан, эн мин суолбун сырдаттың. Таптал күүһүн туттаҥҥын бу харахпын.